Okay, makathulo. Pemyao Miss bing chikalo, police bing chikalo. Ringtingpang Lungsa, Chona akhum akha, tizā akha eina tangda, akha eina tangda. Nidaiwui ngamayara Chonali Prohowui tui chi hithāda rāhānga, ngakarthuida kahaka keinung Ninevehli vālu. Kala chiwui makhamayā tui avaolu, kaja athumwui makaphā makhayā chi ili shākāhaira. Kha Chonala Prohowui eina Tarshisli yāmvākhavai thuihaowa. Ana Joppali tāi, kala chili jahaz akha Tarshishli vākida leisai. Chieina ana Prohowui eina yāngkhavai bhara mihailaga athumli ngasoda Tarshishli vāhaowa. Kha Prohowui samudra chili, Prohona samudra chili siphan zingrot manglāk eina shokngasakta jahaz chi kaiki jihaowa. Jahaz kahuibing chi ngachināhaida kachichāwui vareli ngakaowa. Kala kaveng leikhavai ot kaphungabing chi samudrali horsanga, kha Jonava jahazwui alungli zangpamda pipothaowa. Amazing. Share. Rimeikapta, ithumwui Kasā Akhava Varivarali ningkashila, masotna khayāla mida lei. Kala rāzangkahaiya manglā saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā salām mida lei. Khayāshi kapaiya yaokahoma, kala WhatsApp group da khaleiya Board of Deacons, rāzangkahaiya ojā ngarābing, khararnaobing, ngasotnaobing, mashinaobing, nathum saikorali iwui khayākashila mida lei. Aja Rihap Baptist Church wui Sunday School Department na organize kasā Kongkor Bible Camp hili ilila tammikhavai sāda akha sāda hokhamiwui vang, Sunday School Department wui staff bing, kala church wui kathānabing, Kongkor Bible Camp organize sāmida khalei nathum saikorali iwui ningkashila mida lei. Arui ngazin specific sālāk eina topic va maleimana. Kha Jonah hi chapter 1, 2, 3, 4 eina tangda lei. Chieina John thang ishi pastor na, yaokahomana phone sārālaga, gospel service akha khuilu Sunday li jida iwui ningliva day pa chi calendar check masāla. Okay, thākha 27, iwui ningliva 27 kathā hi Thursday, Friday kathā tāmara, Sunday jida last day sāmara ji. Chieina iwui message prepare kasāva last gospel service wui mawong eina prepare sākahai thālala, ithum aja Jonah wui lairik eina ithumli hi message mida lei kaji ithum nganāngarumsa kashikha. Chieina Bible text na mathingrik eina pāni, ishi Bible pāmeibinglila. I text wui or lairik, Jonah wui lairik hiwui historical background kathāva i detail eina matāmi kha ang thorle pastor na kahāngmihaira. Chieina ashimva ithumwui message hithāda yangmamānlaga, thāda chiwui khararchan chi thāda rātangmamānra. Jonahwui lairik hi pākhayang tharan, Jonahwui khamathā, awui kahāng khanganā, or awui lumashan kathei chi leihaoda, ithumli tamkhuilu da kapikhami lairik maningmana. Kha Jonahwui kahāng makhanganā, awui mili malumashan kathei, hili langmeikharda, Varivarāwui lumashan kathei, pheomi kathei, chiwui message, ithum readers bingli convey kasāwui lairikna. Varivarāna Jonahli Nineveh vālu da kakasowui khararchan ithumna Sunday school kateonao kāda leilaga wui khararchan shārāshungkahai lei. I khararchan chila repeat masārike, thāda sāshongkahai khararchan sāhaoda. Hi lairik hiwui eina ithumna, ithumli khi hāngda lei. Chang, chiakhava lairik hi kapilaga zingkum 2500 langkahaina. Kha aja ithumna 2025 hi ringlaga ithumlila, ithumwui context hilila apply sāpaifula, message hi ithumnala shichinpaifula kajiwui eina ithum yangngarumsa. Chieina ithum aja hi rāzangda khalei katonga hi ithumwuili, kachichā mi avāvawuili Jonah kathā zangserda khaleina ya, little Jonah thāda ithumlila zangserda khaleina. Chieina ithumwui mirinli Jonahna Tarshish li yamvākahai thāda ithumla ithumwui mirinli Tarshish li avāvashiva yamvāhairara. Chang. Chieina Varivarāna yāvā vālu jiakha ithumna wuivā vākahai. Chang. Kha Varivarāna ili nali shichinra jiakhava Varivarāna creative sālāk eina apong chacha khuishoklaga ithumli houngluishitpai, houngluishitshappai. Jonahwui lairik hi pākhayang tharan ithumna akhum kathum ya, three parts sāda ithumna pāpai. Akhanava, part akhanava, it's about Jonah, ya, part akhanava, the small part na. Small part akhanava, it's about Jonah. Part akhanava about Nineveh. Chang, chieina part kakathum chinava, it's all about God. Part kakathum hakmeithui kaji part chinava Varivarāwui apongli kapihaida khaleina. Varivarāna kasema creator akha sāda ana semkahaiya, chang, creation or creatures bingli shichinlaga masi, siphan zingrot mayili rāda khalei, the great fish, khai kahak kaji shichinlaga, or maningakha Jonahna malung, Varivarāli malung vātlaga, shilaga pamda khalei atamli Varivarāna Jonahli leishihaida castor oil plant da samphanga ya, thāda ali shade sāmi khayi samphangvai, arong akha mi jiakha ithumna chi commentary li kapā tharan castor oil plant jiya jiakhava, ina hi Tangkhul tuili phāakhava, ukamri theirong jiva, iwui pronunciation hi mamashukla matheithura, ukamri theirong jiya, castor oil plant ji. Chieina Varivarāna hibingli shichinlaga, chang, ana semkahaibing chi shichinlaga, awui matakhak kahai sāshap pangshappa chi ithumli hāngkachithei, chiwui lairik langsai. Thākha athang hāngkahai thāda Jonahwui lairik hina as a whole, lairik chapter 1 to 4 chi pālaga ithumli khi message mida lei to kaji hi ithum yangngarumsa. Jonah hi prophet na ya, ithumwui Old Testament li minor prophets da leiya. Major prophets, minor prophets da khaleili, minor prophets hi 12 khaleina, tharāda khani, chili Jonah na akhana. Chieina Jonah prophet na, ali Varena shichinlaga matuiya. Achila ithum prophets marān maningsālala achi ithum hili rāda khalei katongli apong akhaliva Varena ithumli matuiserda lei chang. Chieina ana hoda khalei, ana matuida khalei, thangkachida ithumli hoda khalei chi, ithum awui khon mashāli do kaji hila question sāngasakngai. Ithum awui akhon chi nganāda leila, chang, chila question sāngasakngai. Varena ithumli avuvui vang direction haimisera, direction misera ya, na chili phālaga shuda leila. Varewui tui Jonahli kahāng chi. Ya. Varena Jonahli kaho chi, Varena Jonahli shichin khavai or kaso khavai hotmihaida kahona. Achila nali ilila hithāda hopapamda lei. Kha Varewui kaho chi nganāda leila, shāda leila, ithum shālaga khuisangda leila kaji hila ithum. Chieina chapter 1 wui verses 2 and 3 li yangakha, Varena Jonahli kakaso, "Go to the great city of Nineveh and preach against it." Kha Jonahna chiwui eina yāhaowa, ali kakaso kala Tarshish li vāhaowa. Chieina ithum katongli mission akha leilaga semsera. Mission, purpose ya, leilaga semsera. Naoshinao kateonaona arui athum lairik tammamānda leilaga, "What is your dream? What is your aim in life?" jisi chi athumwui kachichāwui dream leira. Arui khararnao avā avā hili rāzangda khaleibingli, "What is your dream?" jisi chi avā avābingva nao semkhavai, naoli rear sākhavai, chila athumwui purpose or athumwui calling sāsāpai chang. Mi avavali ngahānsi chi kachichāwui purpose, kachichāwui calling chi ngateira. Chieina ithumna, ithumwui mirinli why, khiwui vang khala kaji hi phap matākha, na ili Varena khiwui vang hoda khalei do da, why kajiwui question hi phap matākha, mirinli kathāda, chang, kathāda chi phap matāmara. We will never know. Chieina Varena Jonahli specific sālāk eina hoi, Nineveh li vākhavai, kala to do something very meaningful. Chili vālaga, chang, Varewui ot leihaida kasona. Arui hāngkahai thāda, hili rāzangkahai kaikhaliva ava sākhavai calling leida leira, kaikhaliva avā sākhavai calling leida leira, kaikhaliva teachers, ojā sākhavai calling leida lei, or kaikhaliva corporate office li, or kaikhaliva carpenter la sākhavai, kala calling chi ngateiteiya china ya. Thāda apong chi kachichāna sākachai Varena talent mikahai chi suda sāzatda khalei chi, chi Varewui calling na. Chieina ava avāli aja kachungkha rāngarumida lei, ningshinai, naongarāli laga katom sālaga, chieina ava avāli akha hāngngai arui ngayā chang, nao nganuida leilaga semmilu. Chang, thāda kahāngliva pailāk sāya, ithum shim mapanranlaga nathum khi theira dala kaikhanava ninglila machuk sālapai, ava avābingli request sāngai chang. Naongarābingna nganuichon eina leida leilaga athumli shape sāmilu, hāngmachinmilu chang. Mold sāmilu athum nganuida leilaga, athumna rarkahai tharan chang, ithumna glass kasem thāda, vase kasem thāda, mararkahai tharan shape chi ithumna semkhangai chi masemkapai thāda, naoda athum rarserkahaina semra kaji tharan chang, maungtala, ava avābing chotpapamki kaji. Aja ava avā kachungkha nganuilaga mathāda shape masāmana chang. Chieina aja shimkhur kaida khalei hi ava avābing khayonna da hāngngai. Naongarāna ari arai shailaga zangkhor manglaga zatda khalei hi ava avābing khayonna da iva hāngngai. Atam leilaga mathāda shape masāmana ya. Mai apong akhaliva nganuida leilaga mathālāk eina shape sāsālaga rarkahai tharan athumwui peer influence la or social media wui einala apong ngateiteida athumli influence vārālapai kha, nganuida leilaga athumwui foundation pa chi haokaphok chi strong sāakha, chipa chi ithum naolamshong ya kachotpa sitangmira da shitsanga. Jonahli kakaso tharan, ana Ninevites bingli khalāk eina, ningkhalāk eina leisāya. Malung vātlaga leisā, khiwuivang khala jiakha, angathor ojāna hāngkahai thāda, Ninevites bing hi achang zakkashi chang, achang zakkashili phaolāk china chi atamli. Chiwuivang mavāngai chi. Thākha aja nawui responsibilities or nawui calling li na masārar leida khalei chi khiwuivang do, ya? Na khiwuivang eina nawui responsibilities eina yangda lei do kaji hila khalattali question sāngasakngai. Na ngacheehaola, chang, nawui purpose chi, nawui calling chi na answer sāki chi na ngacheehaola. Ya, apong akhali Varivarana hoda khalei direction chi ngateira, okathuina hoda khalei direction chi ngateira, or apong akhaliva okathuiwui apongna offer sāda khalei chi more impressive chang sāsālapai, chiwuivang eina na yangkahai sāsāpai, or lākapa nali calling mida khalei chi na maphungrarmara kajiwui khangachee einala sāsālapai. Chieina ithum hi, ithumwui purpose samphangda khalei hi divine ya, kathara kharing purpose chi ithum thāda hailāk eina marān resistance apong kachungkha eina rai. Chieina Jonahna Ninevehli mavāmara da khiwuivang resist sāhao, rebel sāhao jiakha, kathemabingna hāngda, a chi vālaga awui mission chi fail sāhaora jida makhavā maningmana chi, Ninevehli ya. I chili vālala athum chi ning mangateimara, or chili vālala kakhalat maleimara kajiwui vang maning chi, kha chili vālaga paokaphā chi vāhāshokkha Ninevites bing chi repent sāhaora, ning ngatei phalungra kaji theikahai. Chieina athum ning ngateihaiakha Varivarana pheomihaoki chi, Varivarana lumashanmihaoki chi. Chiwuivang eina Ninevites bingli Varivarawui lukhamashan chi masamphangngasakngai chi Jonahna, ya. Chiwuivang eina ithumwui calling, aja ava avābing, masotnaobing, profession ngatei ngateili zatda khaleibing, nana masākhangai otli hoda khalei, or mazatkhangai direction li Varivarana hoda khalei chi, marakhaliva ithumla khalattala doubt sāpai ya. I vālala chi masātheiki jihaida doubt sālaga ina sākathei masākatheili chi. Chieina shokki chi, outcome rāshokki chi, result pali ithum ngacheelaga mayāmhaisa. Chiwui next point li tākha, chapter 1 wui verses 4 and 5 li yangakha, Jonahna Varivarawui eina yamhailaga ana comfortable sālāk eina pamthuikahai. Hili hāngda khalei hiva, morei sāda leilaga, na morei sāya maphāmana chi theitheilaga, thāda ningtāphok phāda leiya. Israelnaobingna arui Egypt wui eina shoklaga, athumna lamhāngli kazat tharan, athumwui morei sāda khalei chi, athum comfortable sāthui kahaina, athumwui promised land, ya, athumli ngashitmi kahai ram chi miss sāhaowa. Khiwuivang khala jiakha athumna lamhāngli zatmamānda leilaga athumna morei sāda khalei chi athum comfortable sāthuida, oh, i morei sāi, khangathui maleila, kha ringphālāk eina, ningtākhok eina, normal thāda rāpamthui kahaina athum chi promised land chi mavāzangrarthuwa. Mavāzangrarthuwa jiakhava, Egypt wui eina shoklaga lamhāngli kazatli, Egypt wui eina kashokbingna lamhāngli thisangser kahaina chang, except Caleb and Judah. Mi khanimang vāzangya, Caleb eina Joshua la, Caleb eina Joshua mang vāzanga promised land li. Khangateiva shongfali thimamānlaga, athum mavāzangrarthuwa. Then ithumna morei sāda khalei hi, chiwui vangda, hiwui vangda da justify masāpaimana chi. Ithumna morei kasā tharan, Varivarana sālu kaji mission chili ithum mazatla distract sāthuihaowa ya, morei hina distract sāngasakhaowa. Jonahna Varivarawui kakaso chieina yanghailaga api phuphaowa chang, comfortable sāthui kahaina. Ana morei sāda lei kaji chi theitheilaga pi phupkahai. Chieina ithumla chi chappa. Aja ishi Tangkhul Vareshi thāda, in general eina yangakhava kachungkha leiya, moreina, maphāmana, mangayimana kaji theitheilaga comfortable sālāk eina sāda khalei otsak kachungkha leidalei, normal thāda sāda khalei, ya, ringda khalei, makhangayi ot chi sālaga kachungkha leidalei. Nishan vālaga thādala theiserda leiya, hi, hi, hi da mahāngtālala. Chieina, chila akhana. Kahāng makhanganā, Jonahna kahāng manganāla, Varivarali ngakaishilaga zatda khalei chi, normal sālaga, normalize sālaga, comfortable sālaga, pi phupkahai chi, hi mamashungmana ithumla Jonahwui eina hi tamkhuisei. Nana morei sāda khalei, ina morei sāda khalei chi ithum theitheilaga kasā kachungkha lei. Hi ithum ning asharsei, ithumwui wrong actions wui vang hi thangkha mathangkhava bichar rāra chang. Chieina chapter 1 wui verses 15 to 17 li tākha, nana kayākha yāmlala, chang, apong chi nana sāngailala, pai, thāda theida leila, Varivarana apong ngarānsera. Jahaz kahuibing china Jonahli ngayili horsangkahai tharan, athum chi Jonah hi thiphalungngai leida ngacheena haida, jahaz kahuibing chi khukaphayā ot sāi chi. Jonahna phaningda leira yang, ali ngayili horsangkahai tharan, i achiva thiphalungngai leida phaninglākda leira, mikumo sāhaoda khangachee rāda leira. Kha Varivarawui plan, ya, Varivarawui plan kateihāng eina leisāda, khai kahaka, the great fish, chi horāmida Jonahli kanmi. Aja, nawui mission, ya, yanglaga saklāk eina maungshung kapai thāda theida leila, or nana zatda khalei, ngarānda khalei apong chi tangmangting eina kahor mathei chithāda leila, Varivarana apong ngarānmihaida lei kaji, ithum mamalaihaisei. Ina iwui mirinli experience sākahai yang, God always provides a way kaji apongli iwui mirinli ina experience sākahai akha khani hāngga. Graduation kuphailaga i hi BD, Bachelor of Divinity, vātamrai da decide sākahai lei. Kha chitam chi ishāvā hi pension thaklāk eina tao yang, Government High School wui ojā sāsāda ithum manuilaga ishāvā hi pension tākahai lei. Ishi naochinaongarā shinine, ina apaisho jang. I hi akha BD vātamrai kaji atamli ishāvāwui pension nao eina ithum hi okthuiserda khalei. BD vātamki kaji hi yearly fees mapaimanei jang. Chili monthly mess or pocket money kathā zangserkha aruihonva BD, MD chi katamla katam expensive sānai. Chieina i BD vātamrai kaji atamli ishāvānala vāngasakngainaida, financial issues leila ishāvānala vāngasakngainaida, thākha na vāra jiakha inala sākapai pai sākha ila loan khuishokra, laga nawui BD chi vātamlu da mayākahainei. Chieina aruiva entrance test kathāla vāserlaga khuikahai chi chili ishāmei akha otpam samphanghaowa ya bank li. Chieina iwui BD katam chi ishāvā eina ishāmeina ngarumlaga ili support sāi. Varivarāwui apong ngaranmihai kasā chi yang by faith. Varivarāna ngaranmilākra, Varivarāna khamashungmi kha apong lei kajiwui thāda shākhila akha sāda experience sākhui ya. Chieina iwui BD kuphailaga arui i teaching vākashi kazat e. Teaching zatmamanda leilaga ina thākha iwui masters vātamkhui khavai i ot sāmamanda i saving sāra. Laga iwui masters MTh hi vātamkhuira kaji. First liva i hi MTh vātamra kada leikasāna. Chieina Delhi li i ot sālaga saving sākhavai da arui marup zang chine jang. Marup chi zangzanglaga aruiva shan shan shanlaga zingkum khani tangkhai zang chine marup chi. Akup lamshong hatmikahai, saving sākahai katongla shimānkahaina iwui master vātamkhavai saving kasā jang. Chieina i hi ningchotnaida iwui master hi kachangkhatva Pune li sāra da entrance la tālaga thāda admission la samkaphang samphangkahaina kha COVID la rāchangkahai. Chieina COVID rāhaida classes bing chi online sāra jiluikahaina chieina online class chida i hi chiyākha makasakthu chiyang offline kazanghaina chieina i hi admission makhuiluithuwa MTh wui chi. Chieina ot chi kashi kasāva, laga athang kahāng thāda saving kasā chi aruiva katonga shimānserkahaina. Chieina i hi master la mavāpai, achāva i khalatta saving sākakhuina vāngai chiyang da, shimkhurlila burden mamingai chi. Chiakhava i master tamra kaji atamliva ishāmeila nana khuira yang, chieina anila family leihao, ishāvāla aruiva rarhao, aruiva rāchuihao, chieina thākhava da pamda leilaga ishi achon iwui atungchangva hi ot samphanghaowa ya. Chieina iwui masters wui katam hi ishāchon iwui atungchangva china full sponsor sāmi china. Monthly pocket money na haophoklaga iwui annual fees yang peichaoda chili alungli thāda darkar sā katongala ishāchonna full sponsor sāmilaga iwui masters tamkhui ya. Chieina apong chi thāda khararchang chi hithā ya, Varivarana nali ili shichinra jiakha apong chi tamangting theisālala, Varivarana khamashungmikha, Varivarana nali hoda leikha apong chi ana ngaranmihaisāra kaji. Thāda i mirinli personal experience sālaga ya, shākhi sākhui. Chieina Varivarana nalila ilila shichinra jiakha nana kayākha tāda yamlala chang, nawui mangāshongwui shongfa chi tamangting theilala ana apong ngaranmihaisāra kaji ithum mamalailākasai kajila hānga. The chapter 3 wui verse 10 li tākha aruiva Varivarana Ninevites bingli pheomi kahai, or kala Jonahli awui kahāng makhanganāwui vang pheomi kahaiwui sāmi, chi ithumna kapā sāngra. Chivang pheomihao, athumna ning khangateimei vang ya. Ninevites bingla Jonahwui pao kashā eina athumna ning ngateida Varivarali ngareiunga, yonhaira da. Chieina atam hi Varivarali hanungmida huinahaira chi maleimana ya, huihaira chi maleimana. Jonahna khaiwui awuk chili pamda leilaga last minute awui khaksui shimān nganāli Varivarali ngakaoda ana seihā sāya, kala Varivarana awui khangakao, awui kachap, awui seihā chi Varivarana ngahān. Nana kayākha tāda yanglala Varivarawui leikashi chiva, nana tammeithui kaja apam chili yangvālala Varivarawui leikashi chiva chili vāshunghaida sāya. Seihā kasā, seihā kasā kaji hi ithum thāda desperate sālāk kahai situation li, ya, thāda authentic sāmeiya, thāda real sāmei, pretentious masāluila ya, ithumwui desperate kasā tharan, ithumwui seihā kasā chila, thāda raw sālāk eina kha wuklung kathuk eina kashok chi, chi atamli ithum Varivarali nganaimida seihā sāi. Chapter 4 wui verses 1 to 4 li ithumna pātāluiakhava, Jonahna Varivarali malung khavāt, na? Or Jonahna Varivarali shilaga kapamwui ithumna pākhui. Khiwuivang Jonahna Varivarali shihao, Ninevites bingli lumashanmi kahaiwui vang. Thāda Jonahna hāngda khalei hiva, khiwuivang Ninevites bing chiyākha makhaolaga, nawui lukhamashan, nawui pheokhami chi leihao, da complain sāda khalei. Chieina ithumli hiwui eina tamkhui ngasakngai pava, ithumwui mirin hi complain sālaga maringlu, maringasei kajina. Iva Varivarawui lukhamachan, lukhamashan pheokhami chi samphangngai, ya, kha mi kateiliva chipa chi masamphangngasakngai. Selfish sāthuikahai, ya, complain sāsālaga kharing chi. Chieina James chapter 5 verse 9 li kahāng, ya, complain kasābing, phenkhangarokbing, Varena bichar sāra jida, James chapter 5 verse 9 li chang. Chieina Adam eina Eve wui khararchanli yangakha, ithumla chi complain kasāwui khararchan chi zangpapamya. Varivarana khangathing tharan Adam eina Eve li khiwuivang khala mashailu, mashailu kaji athei chi khiwuivang shaihaokhala da khangathing tharan Adam eina Eve li phenna. Chi Genesis chapter 3 verse 12 li samphangra, laga Adam na hithāda hāngya, nana khami shanao china ili shailu da khamiwui vang kashaila, or shaihaowa jida, chieina Adam eina Eve li phenda khaleiya. Chieina hiva hiva Varivarali indirect eina blame sāda khalei. Chang, ana morei sākahai chi, Adam eina Eve na morei sākahai chi, Varivarana nana leida. Chang, indirect eina Varivarali phenda khaleina. Chieina ithumna complain kasā tharan, ithumwui mirin hi makhao ngasak chidala chang. Complain sānaiakhava athei, ithumwui mirin hi atheila mamathei mapammana chang. Chieina makhaleiwui vang ithum complain masāsa. Ya, leida khalei chiwui vang ithum ningkashi eina positive sālāk eina ithum ringkhavai sāsa. Ithum Jonah thāda chang complain masāsa. Ninevites bingna Varivarawui lukhamashan samphangda athum repent sālaga mirin samphangda khalei chi ringphāngarumsa machila Jonahna complain sāi chang. Chieina khanaowa point li, khanaowa point li hithāda hāngkahai akha leiya. Though you can go back and make a brand new start, you can start now and And chang, ithumwui mirinli pheikar karyon kahai chang, ithumwui thuikahai mirinli pheikar karyonhaida chotda leila, chang, ithum mahanungluila, thuikahai chili mahanungluila, arui pheikar kathar chi khamashung pa chi karkhuilaga ithum ending pa chi, ya, kathar ending pa chi semkhuipaiya chi. Chieina ithum Varivarali yangkālaga, chang, Varivarali yangkālaga ithumwui past lives, thuikahai mirinli ithumwui past sins, ya, leida khaleibing chi ithum khanukli hortāsai, mangā vak leida khalei apong shongfa chi ithum Varivarali ngarānngaida khalei chi ithum chili shurkhavai sāsai. Ithum Jonah thāda Varivarawui einava kachungkha shiyāngmairara, sālu kachi makasā, vālu kachi mavāla chang, ithum khaiwui, ya, khai kahakawui alung chili ithumna kachungkha shitākmairara, ithumwui mirinli, chang, laga ithumna seihā sālaga ning ngatei chieina Varivarawui lumashan khami, pheokhami chi samphanglaga ithum aja kachiwui mirin ringda khaleina chang. Chieina question ngahānngai pava, na i hi Jonah thāda leila, ya? Yangkashibingli yangkharing laida, chang, athumli thāda ringshi khavai, ya, athumli kazā khavai na phaningda leila, ya, nali zakkashi sāmi kahaiwui vang na revenge khuida phaningda leika, or nali zakkashi sāmi kahaiwui vang, athumwui vang seihā sāmida leito, pheomilaga seihā sāmida leito kachi, thāda chila ngahān, kacha khalattali ngahānngasakngai. Matthew chapter 5 verse 44 li yangakha Jishuna hāngkahai chang, awui thikashurabingva yangkashiyabingli leishira, kala seihā sāmira da Matthew 5:50, sorry, 44 li kapida leiya. Chieina nawui yangkashiyabingwui vang seihā sāmilu, nawui yangkashiyabingli leishilu kachi ithum practical einava thāda chotlāk kachi, practical life eina thāda sāshokki kachi hi saklāk kahai kakaso akhana ya. Kha hipa hi ithumna kahāng nganā khalungki chi, Varivarana kakasona, Jishu Khristana kakasona ya, nawui yangkashiyabingli leishilu, athumwui vang seihā sāmilu kachi Jishu Khristana kakasona. Chieina ithum saklala, chang, ithum yangkashiyabingwui vang seihā sāmisa, athumli leishi theikhavai seihā sāsa. Chieina ithum kachichāwui sāra, kachichāwui varān chi ithum kangkang sāsa. Aja nana mashungrik eina zatda lei, zatlagala, chieina arui hāngkahai thāda, ithum kachichāwui sāra varān chi kangkang sāsa. Nana khamashung otli, mashunli nganingtiklaga zatda leilagala na chotla, Varivarana nawui seihā kasā shāda lei, ya. Varivarana seihā kasā chi shāda lei ko. Shongfa tangmangting eina theida leila, ya. Varivarawui vang masākapai apong maleimana ya. Varivarana apong ngarānmida lei. Chieina ithum kahāng khanganā mirin ithum ringkhavai hotnāsersa. Hi pailāk kahai ningna, tui eina kahāngva pailāk ya, kha ot sāpana kasāna, ithum hotnāsa, sāshapkhavai seihā sāsa. Varivarana kaho akhon chi ithum shāda, otsak eina ringshapkhavai ithum seihā kasā eina ngasoda zatsa. Atam kachida chang, ithum Jonahwui, aja ithum Jonahwui khararchan eina ithum hithāda pheingarumkahai hi ithum mamalaihaisa. Tamkhuikhavai kachungkha lei ya, Jonahwui khararchan hina. Ithum arui hāngda kahai points bing chili nana kachipāli masāla zatkhalei kaji ithum phaningkhuilaga, mashungkhamei apong, chang, Varivarali nganaikhamei apong chi ithum phākhuilaga zatsei kaji hi hāngngai. Saikorana chingri eina nganākhami vang ningshinai, Varivarana sai